A ua ʻike mua koʻu makua kāne ma loko o ka nūpepa o um, o ka ka makazina ʻo Honolulu Magazine, kekahi ʻatikala pili ana kēia kula hou, ka Pūnana Leo, he kula e aʻo ana i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua ʻike maka ʻo ia kēlā, a ua nīnau ʻo ia i koʻu makuahine, a koʻu makuahine, ua maopopo ʻo ia no ia papahana. ʻŌlelo ʻo ia, makemake wau e kākau inoa no Laiana e komo i ka Pūnana Leo. A, a ʻo kēia nā makahiki mua loa o ka Pūnana Leo. A ua ʻōlelo koʻu makuahine, ʻae, e komo, e hoʻāʻo kāua, kākau inoa kāua no na Laiana. A ua hoʻomaka kēlā i ke ala. A ua ʻae ʻia wau, walaʻau wau me ʻAnakala Lale mā, pēlā aku ma hope, he makua, ʻōlelo lākou, oh, ua nui ko mākou hauʻoli e launa me ko ʻAnakala Henry. A kāna, kāna um, kūlana mānaleo, ma muli o kēlā ua ʻano koho ʻia koʻu ko ʻohana, ʻaʻole kākaʻikahi nā kōā no nā keiki i ia wā. No laila, ua ʻano pōmaikaʻi ʻia koʻu ʻohana e komo i ka Pūnana Leo a ma muli o kēia ʻanakala. A ua hoʻomaka kēlā i ke ala o ka ʻōlelo Hawaiʻi noʻu a no koʻu mau makua kekahi. Ua, ua komo lāua i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi a no nā makua, like me kēia mau lā ma ka Pūnana Leo, komo nā makua nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hoʻomaka lāua e luʻu, luʻu ma nā mea a pau i pili i ka ʻōlelo, a ua hoʻomaka kēlā ala ma laila.